Ta kontentu pa kada un ku a saka nan tempu tòg pa nan por tei. Tambe nos ta yama felis anochi tambe esnan ku ta bai sigui nos atraves di e página di Facebook. Awenochi nos ta bai ta pa mitar di ocho pa kuarto pasá e ocho pasobra di mes e situashon di e toke de keda pa asina nos kada un por yega nos kas rustig, trankil, pa nos por yega nos kas ku nos famianan. Ok, nos ta bai hasi un palabra di orashon pa nos kuminsá mesora. Señor nos Dios, Tata Eterno, awenochi un bia mas, Señor, ata nos aki, Señor, bo instrumentonan pa asina pa bo papia atraves di nos, Señor. Bendishoná e personanan ku ta a bini pa skucha bo palabra awenochi, ku nan por skucha bo bos atraves di bo palabra i sali ku e konvishon ku abo a papia, Señor. Tambe nos ta pidi bo esnan ku ta na kas ku ta sigui nos atraves di e e plataforma di Facebook, ku nan tambe, Señor, por partisipá huntu ku nos studiando e tema aki, Señor, pa asina tambe nan por haña konvishon kiko abo ta papia, Señor. Esaki nos ta pidi, nos ta gradisí den e poderoso nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Awe nos tema ta, E ta bin riba nos, anto nos no por evit'é. Mi ke bisa bo awenochi, nos tema, tema sin, nos ta lès sinku, E ta papia di e un evento grandi ku ta bai tuma lugá pronto ku ta bin direktamente riba mundu. Ok, e ta bin riba Kòrsou tambe pasobra semper Kòrsou a skapa ora ora kon ta bisa orkan, mal tempunan i ta bin pero e biaha e kos ku ta bin aki Kòrsou tambe ta aden. Ok? Pa esunnan manera nos a e siman pas siman pasá nos a papia di dje, pa esnan ku a entregá nan bida na Dios, e lo ta un goso, lo ta un dia bendishoná. Pero pa esunnan ku no a entregá nan bida na Dios, ku no a kere Dios, lo e ta un dia devastador. Ok? Ke men nos ta bai pa bai toka e tema awe, nos ta papia di e evento. E evento ku ta riba Dios su kalènder n'e momentu aki ta e pronto binida di Kristu Hesus. Nos a wak bia pasá den Dos Pedronan tres, kaminda nan tabata bisa nos, nan tabata, hendenan lo bini hasi bofon i nan lo bisa ku Hesus fe dia nos ta warda su binida te ainda en por bini. I nos a bisa, si boso ta kòrda, Hesus no a bini pasobra ainda Hesus tin pasenshi ku esnan ku tin ku drenta ainda. Hesus ta wardando e hendenan pa asina por drenta i wòrdu salbá, pasobra Hesus no ke pa ningun hende bai pèrdí. Otro kos ku nos a papia tambe ora nos a wak les dos, kaminda nos ta bisa ku Hesus a primintí nos, E ta bai i prepará un lugá pa boso. Ok, nos a wak e ku e lugá ya ta kla kaba prepará pa nos. Pero e siguiente kos ku tin ku sosodé i nos a puntra tabata ta, nos a bisa si e lugá Hesus a bai, e lugá ta kla. E siguiente kos ku tin ku pasa, Hesus bini pa bin buska nos pa nos por ta huntu kuné den e e lugá selestial ku el a el a bai pa e traha pa nos. Nos lo toka e tema di nos papia awe, Bèrdat Hesus lo bin? Kon Hesus lo bin? Ok, ki efekto e benida di Hesus tin riba mundu? I kiko lo pasa ku esnan ku a muri sin mira e benida di Hesus? Esei nos ta bai papia awe. Ok, bon. E promé pregunta ku e ta bisa kinana ta, Nos por tin sigur ku Kristu lo regresá? Beibel ta sigurá sa, sigurá nos ku Hesus lo bini? Mi ke bisa bo, ora nos wak tur e kosnan ku Hesus a primintí, ku Dios a primintí, a kumpli pia a la letra. Señor a bisa ku na Un yu lo nanse, un yu lo nanse i e lo ta nos Salbador. E lo muri riba e krus. I Hesus a muri eksaktamente manera Dios a bisa. Dios a bisa tambe ku e lo muri i lo resusitá di tres dia. I Hesus ta resusitá riba e di tres dia. E lo subi na shelunan pa prepará un lugá pa nos. I Hesus ta subi na shelu. Tur e kosnan ku Dios a primintí ta kumpli eksaktamente manera Dios a primintí. I nos a mira e lugá ke men esaki tambe lo kumpli sea nos ta kere òf nò, e lo kumpli sigur sigur. Ok? Anto nos ta bai wak un par di versíkulo ku ta splika nos e tema aki. E ta bisa Hebreonan nuebe 28. Hebreonan nuebe 28. Hebreonan nuebe 28. Bo tin bo Beibel abo ku ta sigui nos atraves di Facebook, bo tambe por wak e. Hebreonan nuebe 28. Hebreonan nuebe 28 ta bisa, Asina Kristu tambe kende a wòrdu ofresí un bia so pa karga piká di hopi hende, lo paresé pa di dos bia, no pa karga piká, ma pa salbashon di esnan ku ta sper'é. E teksto aki ta bisa nos ku Hesus lo bini pa segundo bia, pero no komo baby pa lanta den den e pesebre, no pa muri pa piká di hende, no pa bin tuma un korona di sumpiña, no pa wòrdu klabá na e krus ei, pero lo e bini sí ku un korona di e Rei di reinan, lo e bini den mahestat di gloria pa bini, pero pa paresé pa buska esnan ku a apset'é komo nan Salbador, esnan ku a apset'El komo nan Rei, esnan ku a entregá su bida na Hesus. Esei e teksto ta bisa nos, ke E lo bini pa esnan ku a sper'El. Nos a resa Juan 14, 3 tambe, e ta bisa nos, Mi ta bai prepará un lugá pa boso i lo mi bin bèk. Ke men Hesus ta sigurá nos ku e lo bini bèk bin buska esnan ku a, kon ta bisa, esnan ku a konfia den dje. Tin un versíkulo ku e ta bisa den Juan tambe, Lo mi no laga bosan komo wérfano, lo mi bin bèk, lo mi bin bèk serka bosnan. Ke men Hesus no a laga nos aki nana bandoná, el a bai bin prepará e lugá, pero Hesus lo bini bèk. Awor nos ta bai wak den ki manera Hesus lo bini bèk, kon Hesus lo bini bèk. Nos ta bai wak Hesus lo bini, kon Hesus lo bini? Laga nos ban wak Echonan unu. E Bijbel, laga nos saka e Bijbel mes papia, Echonan 1, versíkulo 8. Echonan 1. Echonan 1, sí. Na momento ku Hesus tabata subi, Hesus a subi na shelu, anto e e um, Echonan 1, versíkulo 9, 8, 9 ku 10. E ta bisa kinanan, Nos kuminsá ku nuebe. I ora ku el a kaba di bisa e kosnan aki, el a wòrdu tumá na shelu. I miéntras ku nan tabata pará mir'é, i un nubia a kit'el for di nan bista, ke men ora Hesus a bai shelu. I miéntras ku nan tabata fiha nan bista na shelu, segun ku e tabata subi bai, Ata, dos hòmber bistí na blanku a bin para banda di nan. E tempu tabata e apòstelnan. El a bisa nan, E di hòmbernan di Galilea, hòmbernan di Galilea, pakiko boso ta para wak na shelu? E Hesus aki, kende boso a wòrdu tumá for di boso na shelu, lo bolbe bèk di e mesun manera ku boso a mir'El bai shelu. Ok? Ke men e versíkulo aki ta bisa, e e versíkulo aki ta bisa nos, e mesun Hesus ei, Hesus lo bini bèk manera boso a mir'El. Lo e bini bèk, lo e bini bèk visibel, lo e bini bèk literal, i lo bini bek den persona, ok? Ke men Hesus lo bini manera um, Hesus a bai, e teksto aki ta bisa. Paso, dikon mi ta para na e énfasis aki? Paso tin hende ta bisa ku Hesus lo no bini bek, òf Hesus, um, kon ta bisa, lo manifestá tal di un poder. Pero Beibel ta bisa nos ku Hesus lo manifestá bek manera el a bai, literal, personal, anto um, visibel pa otro hende. Pa visibel pa nos tambe. Laga nos bai wak, um, ora nos ta papia di e visibel, kon e Bijbel ta bis'é, bèrdat tur hende lo mira e benida di Jesus, tur hende lo mira ora Jesus bini. Si nos wak ora nos mira na e um, Na e televishonnan afó, Nos ta mira hopi bia e hendenan ta bisa, Hesus a paresé ayanan, Hesus a paresé akinana. Pero kiko Beibel mes ta bisa? Ora Hesus ta bin, Hesus ta bini p'e grupito aki, Hesus ta paresé laga mi bisa for bia nos ta den Subisan aki, e ta paresé na Subisan, anto Brievengat no ta mir'é. E ta paresé na Goziweg la no bisa, anto Subisan no ta mir'é. Kiko Beibel ta bisa? Hesus, tur hende lo mira Hesus ora e bini? Ban wak Revelashon unu shete kiko e ta bisa. Kon Hesus lo paresé? Revelashon unu shete. E bisa Revelashon unu shete, Revelashon unu shete ta bisa, Mira, e ta bini ku e nubianan, i tur wowo lo mir'é, tambe esnan ku a traspes'é, i tur e tribunan di tera lo lamentá pa e motibu aki. Oke? Mi ta, mi ta resa un versíkulo mas, Mateo 24, promé ku nos elaborá riba e parti aki. Mateo 24, versíkulo 27 tambe. Mateo 24, versíkulo 27. Mateo 24, versíkulo 27 ta bisa, um, Para Mateo 24, versíkulo 27. Sí, e ta bisa kinana. Tene ke Hesus ta bisa, mi ta kuminsá fe tempan, mi ta kuminsá un tiki mas ariba. Mi ta kuminsá fe 23. E ta bisa, E ora ei Hesus ta bisa su e tempu ei su disipelnan, pero e ta papia na nos awe tambe. Hesus ta bisa, Ke mi ta gosa kon Hesus ta protehá nos. Fe trempá e ta bisa nos kiko ta bai pasa. Wak e ta bisa, E ora ei Hesus ta bisa, Si un hende bisa bo, Mira, ata Kristu aki, òf at'é aya, no kere nan. Ok? Ke men Hesus ta sali sere koe mesora. Ke men kuenta Hesus a paresé aya. Hesus a paresé aki, no kere nan, Señor ta bisa. E ta bisa kinan, 24, Pasobra falsu profeta i falsu, e ta bisa, wara, Kristunan falsu i profetanan falsu lo lanta i lo hasi señalnan di maravia grandi i gaña, si ta asta posibel, asta e elegínan. Awor nos ta sigui, 25, Mira, mi ta bisa boso di antemano, Hesus ta bisa, mi ta bisa boso di antemano, p'esei si nan bisa boso, At'é den desierto, no sali bai, pasobra, òf at'é den kamber, mas paden, no kere nan, pasobra meskos ku welep ta bini for di pariba i ta kòrta te pabou, asina e binida di e Yu di hende lo ta. Ke men Hesus ta bisa, Meskos ku ora welep kòrta, mi por para na Suvisan, mi por para na Gousiweg, mi por para unda ku ta i mi ta mira e welep kòrta, asina e binida di Hesus ta. Ke men ora e binida di Hesus bini, tur wowo ku ta na bida na e momentu ei lo mira e binida di Hesus den un tiru. Ke men no kuenti e ta paresé na Suvisan, paresé na Gousiweg djespe, paresé na e otro e Skelpweg i banda. No, Hesus ora e bini, henter mundu ku ta na bida na e momentu ei lo mir'el mesora na e mes un momentu Beibel ta bis'é. Ke men tur hende, hòmber, muher i tambe muchanan ku ta na bida na e momento ei lo mira e binida di Hesus. Awor nos ta bai wak kiko ora Hesus bini, kiko kon su binida lo afektá e mundu aki. Kon Hesus su su binida lo afektá e mundu aki. Ban wak vers di nos ta kue Revelashon dieseis awe, Revelashon dieseis versíkulo diesocho i binti nos ta bai resa. Revelashon dieseis versíkulo diesocho i binti. Revelashon dieseis, diesocho i binti. E ta bisa, I tabata tin rayonan di lamper, i zonidonan i tironan duru di strena, i tabatin un temblor grandi. manera no tabatin nunka desde ku hende a bini den eksistensia riba tera. Asina un temblor grandi i fuerte tabata e tabata ta, i e gran statnan tabata splits, split, e ta bisa splits den tres, i e, no, esei no, 20 bera, 20, i islanan tabata hui bai, i e serunan tabata wòrdu hañá mas. Ok? Nos ta wak un otro versíkulo, Jeremiasnan 4, versíkulo 26, pa nos komprendé kiko lo pasa ora Hesus bini. Jeremias 4, versíkulo 26. E ta bisa, Mi a wak, i ata, e tera ku tabata fruktífero a bira un desierto, i tur e statnan a wòrdu bashá abou dilanti Señor, dilanti di su rabia ardiente. Ok? Ke men akinan e versíkulo ta bisa kinanan ku ora Hesus bini, lo tin, lo, um, kon ta bisa, tera lo splits habri, um, islanan lo disparsé, um, ke men lo tin kosnan devastador lo pasa na momento ku Hesus bini. Um, um, statnan ku lo tabata fruktífero ta bira un desierto kompleto. Ke men ora Hesus bini, lo, um, kon ta bisa, um, naturalesa lo sali kompletamente for di, um, for di kontrol ora Hesus ta bini n'e momento ei. Ok? I, um, kon ta bisa, manera nos a bisa, nos ta bai wak, pero kiko lo pasa tambe ku esunnan ku si a, a kose, um, ku a konfia den Hesus, ku a entregá nan bida for den Hesus. Ke men akinan nos ta mira ki na atmósfera lo hala laga Hesus, e Kreador, e Salbador bini, e Rei di reinan bini ora e ta bini na tera einana. I nos a res'el, bo ta kòrda nos a resa tambe den Pedronan, nos a mira ku tur e kosnan di e mundu lo wòrdu destruí. Oke? Awor lo bo puntra, bo ta bisa mi, ma ora ora woi m'a bisa, ora Hesus ta bin, tur hende ku ta na bida lo mir'é. Ok? Tur hende ku ta na bida lo mira Hesus bin. Awor mi pregunta ta awe, kiko ta pasa ku esun ku a kere ku Hesus, kere den Hesus i a muri? Esei a wòrdu lubidá? Esei ya, ya, el a muri. Pasado, e ta pasado. No, nos Dios ta un Dios di palabra. Maske bo a muri, e ta keda kòrda riba bo. Ok, ban wak e Telosensenan tres. Telosensenan. Un Telosensenan kuater. Un Telosensenan kuater. Aki nana, e Palabra di Dios tabata splika e personanan ei pasobra e tempu ei tabatin hopi hende tambe ku tabata kere den Señor, pero nan tabata ta muri. Anto e e kreyentenan ei tabata puntra, Kiko ta pasa ku e hendenan aki? Anto Dios a but'é den su Palabra pa tur kreyentenan despues por sa kiko ta pasa. Oke? Nos ta bai resele for di Nos a kuminsá fe versíkulo 13. 1 Tesalonicenses-nan, kapítulo 4, nos kuminsá fe versíkulo 13. E ta bisa, Ma nos no kier, rumannan, pa boso keda den ignoransia tokante di esnan ku ta muri, pa boso no ta tristu manera e otronan ku no tin speransa. Ok? Tende ke ta bisa ei? E ta bisa bo, Mi no ke pa bo ta tristu manera esnan ku no tin speransa. Ke mi ta papia na esunnan ku tin e speransa den Kristu Hesus. Ok? Ke mi ta bisa kinan, e ke pa bo sa kiko ta pasa ku esnan ku ta muri. I e ta bisa, Pasobra si nos a kere ku Hesus a muri i a lanta atrobe, meskos tambe Dios lo trese huntu kuné Esnan ku a muri den Hesus. Mi ta para einan. No tur. Meskos, Hesus lo trese huntu kuné, lo lanta esnan ku a muri den Hesus. Ok? Ke ben Pablo ta bisa kinan, si nos ta kere, si nos ta kere ku Hesus a muri, I Dios a lant'é bek, mesun kos asina ei Dios lo lanta nos tambe ku muri den Kristu. Ok? No tur, esnan ku muri den Kristu. Ban wak kiko ta sigui bisa. So hende bon notisia duri. Pasobra. Esaki nos ta bisa boso pa medio di e palabra di Señor, Nos ku ta bibu i ku a keda te n'e benida di Señor, manera nos a bisa ke Pablo a aki na e palabra di Dios a papia na esnan ku a keda na bida ora Hesus a bini, ok, ku ta mira e benida di Hesus. E ta bisa, Pa medio di e palabra di Señor, nos ku ta bibu i ku a keda te n'e benida di Señor lo no bai dilanti di esnan ku muri. Ok, keme esnan ku a muri ta bai dilanti di esnan ku ta na bida n'e momentu ei. Ok, laga nos sigui wak ki e ta sigui bisa. Despues nos ta para riba dje. E ta bisa, Pasobra Señor mes lo baha for di shelu ku un gritu, ku un bos di arkankel i ku e trompèt di Dios, i e mortonan den Kristu lo lanta promé. Ok? Ke men, esei Hesus ta bisa kinan. Ke men, e ta bisa kinan, Dios no ta laga angel bin, e mes ta baha bini pa e e e yama su huespednan. Mi ta imaginá e ta lo si mi un hende su wowo sera, lo e tende su bos. Lo e bisa Manera, kon ta bisa? Lo bisa, Bárbara, lanta riba, a yega e momento. Si, mi ke benta no nomber, so mi no ke bo nueve su wowo sera. Si, mi ke, mi ke pa nueve su wowo sera. Bo kono, si e ta Juni, despues bo no Juni aki den. Juni, lanta riba, e ora a yega. Bo a kere den mi, M'a bin buska bo. Ok? Ke men Dios mes, Hesus mes lo baha pa lanta e mortonan, manera el a lanta Lázaro, manera el a lanta e mama di e yu, anto asina e tambe lo e lanta nos tambe. Ok? Si tin pregunta, bo por hasi bo preguntanan. Ok? E ta bisa einan, anto wak ki ta pasa awor? E ta sigui. E ta bisa, e ora ei, E ora ei, nos ku ta na bida i ku ta keda lo wòrdu tumá den nubia huntu ku nan pa kontra ku Señor den laira, i asina nos lo ta semper ku Señor. Ok? Ke men, nan ta bai shelu. Ke men, ora Señor ta bini, e evento ku lo tuma lugá na momento di e binida di Hesus ta e, kon ta bisa ta e, E resureccion di mortonan i tambe e, kon ta bisa, e esnan otro ku ta na bida lo wòrdu tumá den shelu i wòrdu salbá. Esei ta e eventonan ku lo tuma lugá n'e momentu ei ora Señor bini riba kara i tera akinan. Ke men, e mortonan ku a muri den Kristu lo lanta sigur. Señor a primintí sigur sigur ku e mortonan ei lo lanta. Anto, p'esei mayoria bia nan ta usa, mi ta gusta tende, wak e ta bisa kinan na diesocho, P'esei, konsolá otro ku e palabranan aki. Pa bo por ta konsuelo, bo por mira dilanti. Ta p'esei ora un hende, nos tin duele ora un hende fayesé, pero si su wowo sera den Kristu, nos ta bis'el te ki ratu. Pero si su wowo sera for di Kristu, yora, pasobra el a pèrdè tur kos. El a pèrdè tur, tur kos. E kos di mas grandi ku e mester ta bida. El a pèrdele. Ok? Ke men, nos wowo tin ku sera den Kristu Hesus. Ke men, e evento aki i e lèsnan ku nos ta bai sigui despues ta bai mustra nos ku ora nos bai shelu, kiko ta bai sosodé. So ainda esei tambe e Palabra di Dios ta revelá. Ke men, ora nos mira kinana Hesus ta bin. Ora Hesus bini, shelunan lo kose na, kon ta bisa? Shelu lo, lo, Beibel ta bisa lo lora bai. E naturalesa ta sali for di kontrol. Mortonan lo resusitá i nos lo wòrdu tumá den shelu i bai biba huntu ku Señor pa semper i semper ku Señor den laira. Kemey, ora bo wak e e e situashon aki, ta kasi manera e situashon di No Noe. Na momento ku deluvio tabata riba tera, ta destruí e mundu, e salbanan ta unda nan ta ta? Den e arka. Mesun kos asina lo sosodé ora Señor bini. Ora e deluvio di kandela ku nos a bisa ku ku lo bin riba tera, E salbánan lo ta den e Jerusalèm Nobo n'e momentu ei. Nos lo no ta riba tera n'e momentu ei. Esei nos ta bai mir'é den e lèsnan mas anterior. Ke men, esei tabata ta e parti di e binida di Hesus. Ke men, e evento ku ta bai tuma lugá awor aki riba Dios su kalènder ta e binida di Hesus den mahestat i gloria. Oke? Den mahestat i gloria pa bin buska tur tur ku a kere den dje. I si bo wowo sera, ruman, Dios lo no lubidá riba bo. Siguramente dia Señor bini, Señor lo lantá bo promé ku esun ku a keda lantá kaba. Anto, esei pa, ta p'esei Beibel ta buta pa e kristian, pa esun ku kere den Señor, pa esun ku a apset'é, morto ta un soño. Morto ta un soño, pero pa esun ku no kere den Señor, e ora si morto, e ta muri e promé morto natural ku tur hende ta muri ei, pero lo e muri e segundo morto tambe, ku ta e lago di kandela, ku e lo muri pa semper i semper. Pero Dios no ke pa nos ningun partisipá den e parti di destrukshon. Dios ke pa nos tur wòrdu salbá. Ok? Mi sa ku tin pregunta. Si tin pregunta nos ta bai direktamente ora ei na e e preguntanan ku nos tin. Ke men promé ku mi sera pa nos bai na e pregunta mi ke djis resumí. E ta bisa ke men pa resumí, e evento kastastrófiko ku lo bin riba mundu, manera mi a bisa, e lo ta katastrófiko pa ken? Pa esunnan ku no a apseptá Señor. Lo e ta katastrófiko. Beibel ta bisa bo hende lo kore skonde bou di barankanan. Lo e bisa barankanan kai riba mi skonde mi. Nan lo ke muri pero nan lo no muri. Ok? Bijbel ta bisa bo ku e tempu ei sèn, baam, oro, tur ta pèrdè nan balor. Tur e kosnan ei ta pèrdè nan balor. Ke men, pa esnan ku no apseptá Kristu Hesus, lo e ta un evento katastrófiko. Hendenan lo tembla. Nan lo lo por para den presensia di e Dios ei n'e momentu ei. E, e, e nan, pero pa esnan ku a apseptá Kristu, lo e ta un dia bendishoná. Ok? E ta bisa tambe e di dos, e di dos kos lo pasa, komo a bisa woi. E mortonan den Kristu lo resusitá. I nos lo wòrdu, nos lo wòrdu transformá den un fregá di wowo, i asina nos tambe ta bai ku Hesus ariba. E siguidónan di Kristu, e hustunan lo keda, manera mi a bisa, transformá. E, e, e loke ta mortal lo wòrdu bistí ku inmortal ora Hesus bini, i e malbadonan ku no apseptá Hesus i a biba sin tin kunes ku Hesus lo wòrdu destruí. i e hustunan lo wòrdu trasladá pa shelu. Esei ta manera ku ora Hesus bini kiko ta bai pasa. Esaki ta bai pasa ora Hesus bini. Lo ta un dia desastroso, pero lo ta un dia di goso pa esunnan ku ta salbá, pasobra nan ta wòrdu saká for di e mundu malbado aki i bai biba ku Hesus den shelu. Laga nos ban wak e e preguntanan pa nos por pa nos trata nan awe. Um, sí. E ta bisa e pregunta. E gran evento ku ta biniendo lo ta Sí, e gran evento ku ta biniendo lo ta un tremendo guera, manera nan sa bisa, ta guera ta bai kaba mundu, ku lo kaba ku eksistensia di humanidat. Bèrdat òf falsu? Ta guera ta bai kaba ku mundu? Falsu. Niun guera no ta kaba ku mundu. Señor mes ta bin buta fin na esaki. Ta p'esei ora bo wak Mateo 24, Señor ta bisa, Sí, lo tin rumornan di guera, lo tin gueranan, pero esaki no ta e fin. Hende por bisa yen kos ku ta nan ta bai kaba ku mundu, pero Señor a bisa, Esaki no ta e fin. El a bisa ku pestilensianan lo bin, pero el a bisa, Esaki no ta e fin. Ke men tur e kosnan ki Señor a bisa ku lo pasa. Esei ta e lès ku nos ta bini. E lès siguiente aki, si tur kos bai bon, e lès siguiente ku nos tin otro siman. E ta papia di e señalnan ei. Ke men, e ta bisa ku lo tin guera, lo tin, kon ta bisa? Lo tin pèstnan, pèst ta nifiká malesanan, pero esaki no ta e fin e di. Oke, ke men, no ta un guera lo bin kaba ku eksistensia di humanidat. E ta falsu. E binida di Kristu lo ta algu kolosal, ke men grandi, un evento di siglo. Lo e ta visibel, oudibel i impaktante. Bèrdat, e lo ta visibel pa tur hende, lo e ta oudibel, pasobra si fuera tin bos ku welep, ku tin temblor, E lo e lo e impaktá mundu tambe. E ta bisa e hendenan ku apseptá Kristu i biba fiel i muri lo resusitá i bai shelu ku Hesus ora e bin. Bèrdat. Enkele ta esaki ta ta e e e goso, ta e kon ta bisa e Tur, ke men tur kos kristian enkele ta enserá e promesa aki. Pasobra kiko ku bo hasi si bo no tin e promesa di bida eterno aki òf resurashon fu e morto? Tur kos ta kaba den graf. Kiko ku bo hasi? Tur kos ta kaba den graf. Pero danki Dios ku Dios ke duna nos bida eterno pa medio di Kristu Hesus. Ok? Ke men, e fielnan, apesar ku nan muri manera Juan 11, Juan 11, 25, mi ta rese un bia aki pa nos mira. E ta bisa, Ami ta e resurreccion di bida, es ku kere den mi, aunke muri, lo biba. Nos ta rese un bek. E hende ku apseptá Kristu Hesus, biba fiel i muri i resusitá i bai shelu ku Hesus ora e bini. Nos a rese, nos a bisa kaba lo ta e ta bèrdat. E ta bisa e kristian ku lo no ta na bida, a ta bera, si, e kristian ku lo ta na bida lo asendé pa kontra ku shelu ku Hesus den laira i kuminsá e biahe pa shelu segun Segun e Palabra di Dios, segun e apòstel Pablo ta bisa. E ta bèrdat, e kristian ku ta na bida na e momento ei, lo e wòrdu transformá i wòrdu tumá na shelu? E ta bèrdat? Bèrdat. Kema nos a mira akinan, Hesus a duna nos un medio di e pech, e picture, kiko ta bai pasa ora e bini. Su binida ta bin sigur sigur, mi ruman. Prepará pa bo por, bo sa manera nan ta bisa, prepará bo maleta pa bo bai shelu. No laga nada stroba bo pa bo toka parti n'esunnan ku ta bai shelu. Ora Hesus bini, mi ke bisa bo, Hesus ta bini pa hiba nos, transformá nos kurpa pa asina nos bai biba kuné. Mi ta bai resa dos teksto pa asina nos ta sera di e manera aki awe nochi. Mi ta resa Juan 11 25, anto ku un teksto mas. Juan 11 25, Hesus ta bisa, um, sí, e ta bisa kinan. Hesus ta bisa, Ami ta e resuraccion i e bida. Esun ku kere den mi lo biba maske e muri, i tur esnan ku biba i kere den mi lo no muri nunka. I e ta bisa, Bo ta kere esaki? Bo ta kere esaki, Señor ta bisa bo? Bo ta kere ku mi por lanta bo bek? Bo ta kere mi por duna bo bida? Anto si nos ta kere, anto nos tin ku skonde nos bida den Señor. Pasobra ta di e manera so nos por haña bida eterno. Anto n'e momento ei, e ora ei, Señor lo transformá nos kurason, nos kura, nos kurpa den un kurpa nobo pa asina Asina ei nos tambe por bai biba i tur loke ku ta. Mi ta bai resa e teksto aki, Filipensenan 3. Filipensenan 3 ta bisa asina aki, manera mi a resa un poko dia. E ta bisa, Nos suidadania ta den shelu, for di unda nos ta spera ansiosamente pa nos Salbador Kristu Hesus, e Señor Hesukristu. Tende awor, kende lo transformá nos kurpa despresiabel. pa e bira meskos ku su kurpa glorioso, pa medio di e poder ku e tin pa hasi tur kos someté su mes na dje. Keme ora Hesus bin, esnan ku ta na bida lo transformá nos kurpa den un fregá di wowo, den un kinipí di wowo, manera tin otro ta bisa. Anto esnan ku ta morto, sea ta nos sernan kerí, sea por ta hendenan ku nos konosé djaserka, nos lo mira nan lanta i pa bai biba ku Señor pa semper. Bo nan e ta un kos glorioso? Amèn, amèn. Esei Dios tin pa nos. Anto otro siman, si tur kos kana bon den nòmber di Señor, ta spera ku nos por ta aki nana. Mi ke bisa bo ku nos ta bai studia e señalnan ku ta mustra ku Hesus ta bin. Pasobra Señor a bisa, pasobra por ta lo bo ta puntra, Ki dia, dikon Señor no ta drecha e kosnan aki? Pero nada no por drecha nan, pasobra nan ta señalnan pa alerta bo ku tin un evento na kaminda. Señor no ke pa e evento aki kue bo for di base. Anto Señor ta buta, kon ta bisa, señalnan pa nos por sa. E tempu di Noe, e señalnan tabata asta bestia a drenta, hende a keda afó. Bestia a drenta, hende a keda afó. Ocho hende for di henter un mundu. Awe ta nos oportunidat. Laga nos drenta e arka ku Señor a traha, ku ta e arka di Cristo, ku ta Cristo Hesus. Laga nos resa pa si nos por sera pa nos por yega nos kas di un manera trankil. Laga nos resa. Señor nos Dios, Tata Eterno, nos ta gradisibo, nos ta yama bo danki. Un bia mas bo a mustra ku bo palabra ta fiel. Bo a bisa nos ku bo ta bai prepará un lugá pa nos i bo ta bini bèk, Señor Dios. I Tata, maske nos ta kere sí òf nò, Señor, abo lo bini bèk pa bin buska esnan ku a kere den bo, Señor. Tata, awe nos ta deklará nos lealtat na bo. Nos ta kere bo palabra. Nos ta spera bo, Señor Dios, pa abo bin buska nos, pa asina, Señor, nos bai biba ku bo pa semper i semper. Bèrdat, akinan no ta nos kas, Señor Dios. Nos kas no ta akinan, pasobra tur e kosnan ku ta pasa aki, Señor, bèrdat, akinan no ta paraíso. Abo tin un paraíso pa nos prepará, Señor Dios. Tata, danki, Señor Dios, tambe pa e speransa ku bo ta duna nos, ku apesar ku nos wowo sera, Señor Dios, pero nos wowo tin ku sera den Cristo Hesus, Señor Dios. Nos tin e speransa di bida eterno. Pasobra abo mes lo ba, Señor Dios, ku un bos di arhangel, i lo bo duna nos e bon biní den bo reino i pa bai biba ku bo pa semper, Señor. Tata, nos ta pidi bo kuida e e personanan aki, Señor, ku nan por bai kas i yega kas san i salvo, Señor. Ta bo angel wardador kam kompañá nan riba kaminda pa asina nan por yega na serka nan famianan san i salvo, Señor Dios. Trese nan otro siman, si ta bo boluntat esei, Señor, pa asina bo sigui studia bo palabra den e nomber poderoso di Cristo Jesus. Amèn i amèn. Dios bendishoná bosan. Mi ta contento cu bosan a bini. Bosan a bay poco poco pa bosan por yega cas di bon di salud pa nos por topa otro siman. Di e manera aki tambe nos tambe ta yega na final di e transmision pa asina nos ta cera e gran estudio awe di contesta satisfactoriamente. Cu Dios bendiciona bo y feliz anochi.